Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta grandiosa serie GL y Use the Serious, basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Después del trabajo, el reencuentro nos acercó. Me gusta ahora, es casual, levanté la vista para explorar el gran árbol que nos daba sombra. No te sientas culpable, no estoy enojada contigo y no te odio. Me trajiste a un tipo muy bueno, debería agradecerte. ¿Es lo suficientemente bueno? Esta simple pregunta me hizo dudar, pero respondió honestamente: Es lo suficientemente bueno, más que suficiente, tanto que no estoy segura si me lo merezco. Sentí un gran agujero en mi corazón. Era tan grande que no importaba lo mucho que intentara cubrirlo. Nunca se llenaría. El dulce rostro ahora estaba en silencio. Podía sentir que estaba temblando. No estaba segura de si ella estaba bien. Podía ser que fuera el clima. Love levantó su brazo hacia mí. Sé que te lastimé tantas veces y no sé qué hacer para hacerlo mejor. Esta es la única manera que conozco. Muérdeme tan fuerte como puedas. Déjame sentir tu dolor. Lo que trató de hacer fue tan lindo pero su voz era tan dolorosa y triste. Tenía muchas ganas de compensarme, pero no sabía cómo. Era lo único en lo que podía pensar. Sostuve su brazo suavemente. Fui cariñosa con su pensamiento, su belleza, su fiereza y su tontería al mismo tiempo. Iré por ello entonces. Está bien, adelante. Te prometo que no lloraré. El dulce rostro cerró los ojos con fuerza y se preparó para el fuerte mordisco. Sostuve su brazo e incliné mi cara más cerca. Planeé darle un gran mordisco pero en los últimos minutos besé suavemente la parte inferior de su brazo. El dulce rostro se estremeció y retiró su brazo rápidamente. Sentí que la descarga eléctrica atravesaba nuestros cuerpos. Traté de poner algunas excusas cuando vi su reacción. Estaba bromeando. Te estremeciste cuando presioné mi labio. ¿Qué pasará si te muerdo? dije en broma. Ella cruzó sus brazos y no hizo contacto visual. Sus ojeras estaban rojas ahora. Me sorprendió. No quiero morderte. No quiero dejar una marca de mordedura en tu brazo suave y brillante. No pienses demasiado. No, no lo hago. Por la forma en que respondió, ya sabía que ahora estaba preocupada. No quería que estuviéramos atrapadas en la misma situación otra vez. Quería que se olvidara de eso. Miré la hora en mi reloj de muñeca. Pen estará aquí pronto. ¿Tienes una cita con él? Sí me consiguió este trabajo y siempre me recoge. Una vez más, estaba en silencio. El pesado silencio era tan intimidante. Pan me miró a los ojos como si quisiera decir algo. ¿Lo? Sí. Las dos estuvimos en silencio durante mucho tiempo. Pan abrió la boca para decir algo, pero no salió ninguna palabra. Su silencio me hizo sentir curiosidad por lo que quería decir pero sonó mi teléfono. Sabía quién era sin mirarlo. Él podría estar aquí. Tengo que irme ahora. Mm. La miré a los ojos y me alejé. No estaba segura de por qué estaba esperando que ella dijera algo. Parecía que algo estaba a punto de explotar, pero nos salvó la campana. Sus ojos parecían decir mil palabras. Dos de ellas eran dolor y preocupación. Sabía que había algo ahí, pero no estaba segura. Prefería mantener la relación donde estaba ahora que abrirme como el año pasado. Volví a sentir dolor en el corazón al pensar en lo que había sucedido. Nunca volvería a apostar por nuestra hermosa relación, porque la gente no siempre recibe una segunda oportunidad. Love. Ben conducía un auto sedán para recogerme ese día. Rara vez conducía su coche porque decía que ya había demasiados coches en la carretera. El SkyTrain era una mejor opción. Pero si teníamos un plan para salir, él prefería manejar su carro porque no quería que yo estuviera demasiado cansada. Estaba muy callada después de subirme al auto. ¿Estás bien? ¿Puedes besarme? ¿No puedes esperar para besarnos? ¿No quieres besarme? Eso nunca sucedería. Bien, entonces, estaba un poco desconcertado. Se inclinó hacia mí, pero no empezó a besarme. Quería poner mi confusión en alguna parte. Lo atraje y lo besé agresivamente. Cualesquiera que fueran las lesiones de besos que me dio, las usé con él. Estaba tan confundida. Cuando tenía un problema en la vida, siempre quería hablar con Tink Tank. Ella siempre me escuchaba y nunca me juzgaba. Podía contarle todo sin necesidad de contenerme. tintín suspiró después de escuchar toda mi historia. Es como si estuvieras haciendo trampa. Dependemos de uno, pero tu corazón está con el otro. La palabra ser trampa me hizo sentir como una mala persona, tanto para Pen como para Pan, que no sabía nada. Tal vez solo estaba celosa de mí porque éramos cercanas. Traté de ser su amiga tanto como pude, pero lo que hizo no ayudó en absoluto. Desde tu punto de vista, parece que a ella le gustas, pero el problema es que podrías estar siendo egocéntrica. ¿Qué harás si le gustas? Mi corazón temblaba solo por escuchar esta pregunta imposible como si hubiera tomado demasiada cafeína. Mi timidez podía ser demasiado obvia, como para que Tintang me golpeara. ¿Por qué diablos me pateaste? Era una pregunta hipotética. No tienes que ser tímida. Yo estaría herida si fuera Pem. Lo trataste como a un bote de basura. Estabas cachonda con uno, pero lo descargaste con el otro. Como éramos muy amigas, lo que ella dijera nunca me molestaba. Lo que dijo reflejaba mi realidad. Estaba triste y molesta por lo que había pasado. Me sentí como una seductora que salía con todo el mundo pero no hablaba en serio con nadie.